xib fwb Nyiaj Tsu khawv koob tua dab. Zaj dab neeg ntawm no nws kuj yog ib zaj uas tshwm sim muaj tseeb tiag tiag nyob rau lub neej yav tag los ntawd. Yog li ntawd kuv kuj thov cog chaw tag nrho peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua txhua tus los nrog kuv mloog zaj dab neeg uas muaj lub npe hu hais tias Xib fwb Nyiaj Tsu khawv koob tua dab uas yog ntu ib ntawm no ua ke. Txawm hais tias kuv yuav piav tau zoo li cas los peb sawv daws lam mloog ua ke raws li nram qab nram no. Raws li tus muab tuaj ntawm no nws hais thiab nws piav zaj dab neeg ntawm no ces yog nws muab hais los ces nws yuav poob rau thaj tsam yog lub sij hawm thaum uas peb cov Hmoob tseem nyob rau sab teb chaws Suav Tuam Tshoj ntawd. Mas yog li ntawd nyob rau lub dua sij hawm no ces kuj txawm muaj ib pab Hmoob lawv nyob rau ib lub zos nyob rau teb chaws Suav Tuam Tshoj ntawd. Ces yog li ntawd nyob rau hauv lub zos hauv ces kuj txawm muaj peb cov Hmoob thaj tsam li yog 38 nyob rau hauv lub zos ntawd hauv nrog ib co Suav thiab. Ces yog li ntawd tab sis cov Hmoob ces lawv kuj nyob rau lawv ib lub zos, ho Suav ces lawv kuj nyob rau ib lub zos tab sis nyob sib sib ze li ntawd xwb, yeej nyob ua ke li ntawd thiab. Ces yog li ntawd kuj txawm muaj ib tug yawg uas yog lub npe hu hais tias yawg Faiv Ntaj. Mas tus yawg Faiv Ntaj ntawm no nws kuj yog ib tug coj nyob rau ntawm cov Hmoob no thiab. Tiam sis nyob rau ncua lub sij hawm ntawm no ces kuj txawm yog lub sij hawm uas cov Suav no tsis nyiam cov Hmoob li thiab. Ces qhov uas cov Hmoob no yuav nrog cov Suav sib raug zoo tau mas nws kuj tsis yog ib qho uas yuav yooj yim kiag li thiab. Tiam sis nyob rau hauv lub zos hauv no ces kuj txawm muaj ib tug xib fwb Suav uas nws kuj txawj lus Hmoob me ntsis thiab. Ces yog li ntawd tus xib fwb Suav ntawm no nws kuj tsis yog ib tug neeg uas phem phem thiab. Txawm hais tias yuav yog cov Suav tuaj nug nws thov koob hmoov ntawm nws lossis tuaj kawm khawv koob kawm tej txuj ci ntawm nws los nws yeej kam qhia, ho txawm cov Hmoob mus los nws yeej kam qhia rau cov Hmoob ntawd thiab. Ces yog li ntawd nyob rau lub zos no kuj txawm tau muaj ib tug xib fwb ntawm no ces tus xib fwb ntawm no nws kuj sib raug zoo nrog rau tus yawg Faiv Ntaj ntawm no thiab. Tus xib fwb Suav ntawm no mas nws kuj yog ib tug neeg uas nrov nyob rau hauv lub zos hauv no, vim yog hais tias txawm hais tias tib neeg nws yuav mob li cas los tuaj mus saib ntawm tus xib fwb no, ces yog hais tias nws hais tias mob li no ces lawv los kho li no ces yeej zoo lawm thiab tus tib neeg ntawd. Ces yog li ntawd tus xib fwb Suav no los nws kuj yog ib tug neeg nrov nyob rau lub zos ntawm no. Ces nyob nyob los muaj ib hnub ces tus yawg Faiv Ntaj ntawm no nws kuj txawm txiav txim siab mus ntsib tus xib fwb Suav ntawm no, vim yog hais tias tus yawg Faiv Ntaj ntawm no nkawd ib niam txiv yeej tseem tsis tau muaj ib tug me nyuam li. Yawg Faiv Ntaj nws thaj tsam muaj hnub nyoog thaj tsam kwv yees li yog 37 mus rau 38 xyoo no xwb, yeej tseem hais tias tseem tsis tau laus thiab. Tab sis nkawd tsis tau muaj me nyuam li ces yog li ntawd yawg Faiv Ntaj thiaj li mus saib koob hmoov ntawm tus xib fwb ntawm no. Yog li ntawd ces thaum uas tus yawg Faiv Ntaj no mus txog ces yawg Faiv Ntaj no kuj txawm hais tias, Xib fwb, wb ib niam txiv wb twb sib yuav los tau 5 xyoo no lawm tiam sis wb tsis tau muaj ib tug me nyuam li. Yog li ntawd kuv thiaj li tuaj ntawm no xav kom koj pab saib me ntsis rau kuv hais tias yog tim dab tsi es kuv poj niam wb thiaj li tsis muaj ib tug me nyuam li. Ces yog li no tus xib fwb no nws kuj txawm tau saib tag ces tus xib fwb no nws kuj txawm tau rov qab teb rau tus yawg Faiv Ntaj no hais tias, Qhov uas neb tseem tsis tau muaj me nyuam no mas vim yog hais tias tiam tag los ntawm koj ces koj kuj yog ib tug thawj tub rog uas ntaus tsov ntaus rog ntawd. Tiam sis nyob ntawm koj ib sab ces koj ho muaj ib tug mej zeej nyob rau ntawm koj ib sab, mas koj tus mej zeej ntawm no mas neb yeej sib pab tas li li. Mus ntaus kob tsov rog twg los neb yeej ua ke mus. Yog hais tias tsis muaj tus mej zeej ces nej cov tub rog ntawd los yeej yuav tawm tsam tsis yeej li thiab. Ces yog li no, muaj ib zaug thaum uas nej yuav mus ua rog ntawd, ces koj tus thawj mej zeej ntawd thiab koj neb kuj txawm tau cog lus hais tias, yog hais tias nej mus ntaus rog zaum no yog hais tias nej tsis yeej, nej yog pab uas swb lawm, es yog hais tias txoj hmoo tsis muaj, yog hais tias leej twg xub tuag ntej ntawm neb, koj thiab koj tus mej zeej neb, yog hais tias leej twg xub tuag ntej, ces tus ntawd yog hais tias tus ntawd mus yug ua ntej, ho tus tuag lawm qab ntawd nws mam li yug lawm qab, ces kom tus tuag ua ntej ntawd nws mus yug ua neeg ua ntej, ces tus tom qab no mam li los ua nws tus tub, mam li los pab nws nyob rau tiam tom ntej tom no. Ces twb vim yog li no ces koj thiab koj tus poj niam neb thiaj li tseem tsis tau muaj me nyuam. Tiam sis tsib lub xyoo tom ntej no na, koj thiab koj tus poj niam neb yuav muaj ib tug tub, mas tus tub ntawd mas nws yuav yog tus los pab koj, mas nws yog koj tus mej zeej uas yog tiam tas los ntawd los neb tau cog lus li ntawd, mas nws yuav los yug ua koj tus tub, ces nws yuav los pab koj nyob rau tiam no. Mas koj tus tub no mas nws yuav yog ib tug me nyuam uas tshwj xeeb heev, nws yuav yog ib tug uas los pab nej cov haiv Hmoob kom dim ntawm txoj kev uas raug luag quab yuam raug luag caij tsuj tej ntawd. Ces yog li ntawd thaum uas tus xib fwb Suav ntawm no hais li no tag rau tus yawg Faiv Ntaj no ces yawg Faiv Ntaj kuj txawm tau hnyav siab heev thiab, ces nws kuj txawm tau rov qab los tsev lawm. Ces yog li ntawd twb tau li ib xyoos tom qab no ces tus yawg Faiv Ntaj no nkawd ib niam txiv nkawd kuj nrhiav tshuaj thiab, ces nkawd kuj txawm tau muaj ib tug tub. Ces tus tub no thaum uas nkawd yug los ces kuj tau los nrog nkawd nyob li yog ib hlis ntau ntawd xwb, ces kuj txawm mob nthawv nthav ces kuj txawm kho li cas los kho tsis zoo, nrhiav tshuaj npaum cas los tsis zoo, ces kuj txawm tau tuag lawm thiab. Ces kuj tau ua rau yawg Faiv Ntaj no thiab yawg Faiv Ntaj no tus poj niam nkawd ob leeg nkawd kuj tau mob siab thiab tu siab kawg nkaus li. Tab sis ua tsis tau li cas vim yog hais tias txoj kev tuag li no ces thiaj li pab tsis tau tus me nyuam. Ces li ntawd kuj nyob tau tom qab no li ib ntus thiab, ces yawg Faiv Ntaj thiab yawg Faiv Ntaj tus poj niam nkawd kuj txawm tau rov qab muaj ib tug me tub dua. Ces tus me tub ntawm no, tus thib ob ntawm no ces kuj yug tau los nrog nkawd nyob yog ib hlis ntau thiab. Tab sis kuj tsis muaj hmoo ces kuj tau mob nthawv nthav ces tus me nyuam no kuj tuag lawm thiab. Ces yog li no kuj yog ib qho uas txawv kawg nkaus nyob rau ntawm yawg Faiv Ntaj no. Ces yawg Faiv Ntaj no nws kuj txawm rov qab nco txog tus xib fwb ntawd nws cov lus uas thaum ntawd nws tau hais rau tus yawg Faiv Ntaj no ces tus yawg Faiv Ntaj no nws kuj txawm tau rov qab khiav mus tom tus xib fwb no ces kuj txawm tau rov qab mus nug tus xib fwb no hais kom tus xib fwb no saib hais tias yog vim li cas es twb muaj ob tug tub no tab sis ua cas ho tsis nrog nkawd nyob. Ces yog li ntawd nyob nyob los muaj ib hnub ces tus yawg Faiv Ntaj ntawm no nws kuj txawm tau rov qab taug kev mus no rau tom tus xib fwb Suav tod, ces kuj txawm rov qab mus piav qhov uas nws ob tug tub no tau tag sim neej li no rau tus xib fwb ntawm no mloog. Ces tus xib fwb ntawm no mloog tag ces tus xib fwb ntawm no kuj txawm saib, kuj txawm muab ib phiab dej uas nws kuj nyob rau hauv ib lub tshob yom. Cov tshob thaum tiam ntawd mas nws yog zoo ib yam uas lawv muab lub nyiag phuaj taub na, ces muab cov dej coj los tso rau hauv ib yam niaj hnub tam sim no uas nyob rau ntuj qub qab ntawd uas peb muab mus nchuav qe saib tej no, saib hmoov tej no ces muab tso hauv lub nyiag phuaj taub hauv no. Ces yog li ntawd ces tus xib fwb ntawm no kuj txawm tau saib no tag ces xib fwb no kuj txawm tau rov qab hais rau tus yawg Faiv Ntaj no hais tias, koj ob tug me nyuam ntawm no mas nws tseem yog ob tug uas los qhia rau koj xwb, hais tias txoj kev uas yus plam ib tug neeg twg mus los yog hais tias yus tsis tau ib tug neeg twg uas yus hlub hlub heev mas nws ua rau yus tu siab thiab mob siab npaum li cas. Nws yuav pab rau koj kom koj yuav ua tau ib tug neeg siab tawv thiab kom koj ua tau ib tug coj zoo rau ntawm nej haiv neeg ntawd. Ces yog li no thaum no ces tus xib fwb ntawm no nws kuj txawm tau rov qab hais rau ntxiv rau tus yawg Faiv Ntaj ntawm no hais tias, tsis txhob maj, tus thib peb yuav los ntawm no no lauj, yog tus me nyuam uas yuav los nrog koj nyob, yog tus uas yuav los pab koj. Ces yog li ntawd thaum uas hais li no tag ces tus xib fwb ntawm no nws kuj txawm tau muab ib qho tshuaj rau tus yawg Faiv Ntaj ntawm no coj los rau tus yawg Faiv Ntaj ntawm no tus poj niam noj. Ces yog li ntawd kuj txawm tau muab ib qho tshuaj nws yog tshuaj ntsuab xwb, ces kuj txawm tau muab rau yawg Faiv Ntaj nqa los. Ces yawg Faiv Ntaj kuj txawm los ua tshuaj rau yawg Faiv Ntaj tus poj niam no haus tas. Ces kuj nyob nyob los tau tom qab twb ntev tsawv lawm, ces yawg Faiv Ntaj nkawd kuj txawm tau rov qab muaj ib tug tub. Ces yog li ntawd tus tub thib peb ntawm no ces nkawd kuj yug tau los. Ces thaum tau ib hlis ntau ntawd ces kuj mob mob kawg nkaus li thiab. Tab sis nkawd kuj txawm tau muab tus xib fwb ntawm no nws qhov tshuaj no ib qho coj los ua rau tus me nyuam no noj. Ces thaum noj tag ces tus me nyuam no nws kuj qhais lawm, ces nws kuj tsis mob thiab nws kuj tsis zoo li nws ob tug tij laug uas ua ntej ntawd. Ces tus me nyuam thib peb ntawm no ces kuj txawm tau nrog yawg Fais Ntaj ntawm no nyob. Ces yog li ntawd nkawd muaj tus me nyuam no tag xwb ces nkawd yeej tsis muaj me nyuam ntxiv li lawm. Ces thaum tus me nyuam no nkawd tau muab tis lub npe hu hais tias Tsu. Ces yog li ntawd tus me tub Tsu ntawm no nws kuj suav hnub suav hmo loj zuj zus tuaj lawm thiab. Yog li ntawd kuj nyob tau twb ntev tsawv tom qab tom no lawm, thaum tus me tub Tsu ntawm no nws twb muaj 6 xyoo los yog 7 xyoo ntawm no lawm. Ces nyob rau lub sij hawm no los cov Suav ntawm no los lawv kuj tseem tsis nyiam cov Hmoob li thiab. Ces yog li ntawd nyob rau lub ncua sij hawm no ces yog hais tias leej twg keej txawj tej tes taw los yog tes taw sib ntaus los yog txawj khawv koob tej no, ces tib neeg lawv yuav hwm yus thiab tib neeg lawv yuav tsis tshua kam thab yus. Yog li ntawd tus yawg Fais Ntaj ntawm no nws thiaj li xav kom nws tus me tub no nws yog ib tug uas yuav tshaj lij, kom tsis txhob raug quab yuam li uas cov niam cov txiv lawv ib txwm raug quab yuam li ntawd. Ces yog li ntawd tus yawg Fais Ntaj ntawm no nws kuj txawm tau coj me tub Tsu mus kawm khawv koob ntawm tus xib fwb Suav uas thaum ntawd tus yawg Fais Ntaj ntawm no mus ntsib ntawd. Ces tus yawg Fais Ntaj ntawm no nws kuj txawm tau muab ob choj nyiaj rau tus xib fwb ntawm no, ntiav tus xib fwb ntawm no qhia khawv koob thiab qhia tej kev sib ntaus sib tua, qhia kev tua ntaj tua hneev tej no rau tus me tub Tsu ntawm no, txhawm kom hnub nws loj tuaj kom nws yuav yog ib tug uas coj tau cov Hmoob ntawm no kom lawv yuav dim txoj kev uas raug quab yuam caij tsuj saib tsis taus ntawm no. Ces thaum 6 xyoo, thaum tus me tub Tsu ntawm no nws muaj 6 xyoo 7 xyoo no xwb ces tus yawg Fais Ntaj no twb coj nws mus kawm, coj mus tso nrog tus xib fwb Suav ntawm ntawd nyob kiag, mus ua nws tus me tub li kiag los yog lawm. Ces ib xyoos no ces mam li mus tos los saib tsev li yog ob lub hlis ces rov qab xa mus rau tus xib fwb ntawd qhia cov kev tes taw, kev tua ntaj thiab khawv koob tej no txhua yam uas nws txawj ces qhia rau tus me tub Tsu ntawm no kom tas. Mas ib xyoos no mas muab ob choj, ib xyoos muab ob choj. Ces yog li ntawd tus me tub Tsu no nws kuj kawm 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 kawm, thaum uas nws muaj kiag 13 xyoo. Ces yog li ntawd nyob rau lub ncua sij hawm no ces kuj txawm tau muaj ib pab Suav nyob rau ib lub zos deb heev. Lawv kuj txawm tau tuaj ntawm lub zos uas lawv nyob ntawm no, tab sis lawv tuaj rau lub zos Suav uas yog cov Suav nyob ntawd. Lub zos Suav, cov Suav nyob ntawd mas nws nyob rau pem toj, ho cov Hmoob no nyob ces nyob rau lub zos nram qab no. Ces nws muaj ib tug dej ntws los li no ces cov zos ces nws nyob kuj tsis deb ntawm tus dej no xwb. Ces yog li ntawd thaum uas cov Suav nyob rau lub zos deb tod nws kuj tuaj ces nws kuj tuaj rau ntawm lawv cov kwv tij uas yog cov kwv tij Suav nyob rau lub zos pem ntej pem, pem hauv dej pem. Mas cov Suav uas tuaj no mas yog cov uas lawv txawj txawj, tib co txawj txawj tes taw xwb. Lawv tuaj lawv kuj muaj plaub tsib leeg hluas tuaj xwb ces lawv kuj txawm tuaj rau pem lub zos Suav pem. Mas ib txwm ces cov Suav no yeej tsis nyiam cov Hmoob li. Ces yog li no thaum uas lawv tuaj txog ces cov kwv tij, lawv cov kwv tij Suav nyob rau lub zos tom no lawv kuj tau qhia rau cov Suav uas tuaj kev deb ntawd tuaj hais tias muaj ib co Hmoob nyob nrad, saib nej puas xav muab lawv ntsaig. Peb mas peb yeej tsis xav pom lawv li lawm vim hais tias lawv nyob rau peb lub zos no, lawv muab peb tej xyoob tej ntoo no txiav tag, ua liaj ua teb tag, mas ua rau peb tsis nyiam lawv kiag li. Yog li ntawd lawv kuj muaj li yog 30 tawm yim nyob nrad thiab, seb nej puas mus sim tes taw, mus muab lawv cov Hmoob nrad kom txuj tes taw seb lawv ho yuav txawj npaum li cas. Yog hais tias lawv tsis muaj tus uas yuav kov yeej peb li ces thaj tsam ntawm no ces peb yuav yog tus loj ces peb yuav qhoo tag nrho ntawm cov Hmoob no, ces lawv txhua tus ces yuav nyob rau ntawm peb kev qab tswj hwm mus tas li lawm xwb. Peb yuav tsis pub lawv txav tawm tau ib qho dab tsi kiag li. Ces yog li no thaum no ces cov Suav no lawv kuj txawm tau ntau tswv yim li no ces nyob rau ib hnub ces lawv kuj txawm tau tuaj rau nram tus yawg Faiv Ntaj ntawm no lawv lub zos. Mas tuaj ntawm tus yawg Faiv Ntaj, tuaj pem lub zos Suav pem pem tuaj rau ntawm tus yawg Faiv Ntaj no lub zos mas yog caij nees tuaj ces thaj tsam li yog 20 tawm nas this tej no thiab mam li tuaj txog rau nram tus yawg Faiv Ntaj ntawm no lawv lub zos thiab. Ces yog li no thaum uas lawv tuaj txog ces lawv kuj txawm tau tuaj nug cov kwv tij Hmoob nyob rau hauv lub zos hauv no hais tias, nej tus thawj tswv zos yog leej twg? Cia li hais kom tawm los ntsib peb tam sim no, peb muaj lus yuav nrog nej tham. Ces yog li no lawv kuj txawm hais tias, peb tus tswv zos lub tsev nyob rau pem, nyob rau pem lub tsev kawg nkaus nyob rau pem. Ces yog li ntawd lawv kuj txawm tau caij, cov Suav no lawv kuj txawm tau caij lawv cov nees mus no rau pem yawg Faiv Ntaj no lawv lub tsev. Ces thaum uas lawv tuaj txog ces lawv kuj txawm tau tuaj muab lub tsev no vij tag nrho. Ces lawv kuj txawm tau hais rau tus yawg Faiv Ntaj hais tias, hnub no peb tuaj, peb thov sib ntsuas zog nrog nej cov Hmoob ntawm no, seb nej cov Hmoob ntawm no leej twg yuav muaj peev xwm kom txuj yeej peb. Yog hais tias nej cov Hmoob ntawm no yog hais tias leej twg muaj peev xwm kom txuj yeej peb cov ntawm no, ces peb yuav tsis tuaj quab yuam nej, peb yuav tsis tuaj caij tsuj nej ib zaug ntxiv kiag li lawm. Ces yog li thaum no cov Hmoob uas nyob rau hauv yawg Faiv Ntaj hauv no lub zos ces tib co uas tsis txawj kev sib ntaus sib tua no, tib co uas tsis txawj kev khawv koob tej no li ces tsis muaj ib tug yuav kam mus nrog cov Suav no sib tw kiag li. Thaum no tus me tub Tsu no los nws kuj tseem me, nyuam qhuav muaj 13 xyoos no xwb ces nws yeej tseem me heev. Uas koj yuav mus kov yeej ib tug tib neeg loj li ntawd mas nws yuav yog ib qho uas nyuaj. Ces yog li no kuj tsis muaj ib leej twg yuav kam mus sib ntsuas zog nrog cov Suav ntawm no. Ces yog li ntawd lawv kuj txawm tau quab yuam hais tias, yog hais tias nej tsis muaj cov neeg uas kam los tawm tsam nrog peb, ces txij no mus peb yuav tuaj sau se ntawm nej yog ib lub hlis no ces peb yuav tuaj sau se ib leeg li ib hnab txhuv. Mas cov hnab no mas nws yuav tsis yog cov hnab loj loj li yam tiam no peb noj noj peb xim xim peb ntoo nplej tej ntawd noj, tsis yog cov hnab loj loj li ntawd. Cov hnab thaum ntawd mas tiam ntawd mas nws yog cov hnab ntaub xwb mas nws tsuas yog luaj li tej hnab uas tam sim no peb muab ntim ntim khoom tej no xwb, los yog luaj cov hnab uas thaum peb yus cog cog nplej ces yus muab cov nplej coj los tso rau hauv li no xwb. Ces cov Suav no lawv kuj txawm tau hais rau tus yawg Faiv Ntaj no hais tias, yog hais tias nej tsis muaj ib tug kam tawm tsam nrog peb los yog tus kom txuj nrog peb, ces ib hlis no peb yuav tuaj sau se nej ib yig no yog ib hnab txhuv. Yog hais tias nej tsis kam ces peb yuav muab nej qhuab qhia kom nej paub hais tias peb yog leej twg, vim hais tias lub teb chaws no tsis yog nej lub, lub teb chaws no yog peb lub. Ces yog li thaum no kuj ua rau cov ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas nyob rau hauv yawg Faiv Ntaj no lub zos ces ua rau txhua txhua tus los kuj nyuaj siab, vim hais tias ib hlis no yuav tuaj txhua txhua hli, yog ib hlis xwb mas tau, tab sis yog yuav tuaj txhua txhua hli no mas nws yuav tsis tau vim hais tias kev khwv noj khwv haus tej no los nws kuj tsis zoo nyob rau lub zos no. Es yog hais tias ib hlis no cov Suav no tseem yuav tuaj nqa li ib hnab txhuv no thiab ces yuav tsis tau. Ces yog li thaum no ces kuj txawm muaj ib tug kwv tij uas yog kwv tij Hmoob nyob rau hauv yawg Faiv Ntaj no lub zos ces nws kuj txawm tau tawm los hais tias, tsis tau, yog hais tias ua li no mas nws yuav tsis tau vim hais tias peb cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau hauv lub zos no, peb kev khwv noj khwv haus los yeej tsis tau zoo li thiab. Es yog hais tias ib hlis no nej yuav tuaj txhua txhua hli es nqa peb cov txhuv no mus es peb ho yuav noj dab tsi? Ces lawv tus thawj uas yog cov Suav ntawd lawv tus thawj ces kuj txawm hais tias, koj los yog tus tsis txaus siab. Ces yog li ntawd nws kuj txawm tau hais kom nws cov uas yog cov Suav tuaj ntawd kuj txawm tau hais kom nws cov phooj ywg ntawd los yog cov nrog nws tuaj ntawd muab tus kwv tij Hmoob ntawd ntaus. Ces thaum ntaus no ces cov kwv tij Hmoob no los lawv pab tsis tau li cas vim yog hais tias luag yog Suav luag muaj txuj ci zoo, koj yog Hmoob koj twb tsis muaj txuj ci, koj twb tsis kawm txuj ci, koj yuav ua cas mus kov yeej lawv. Ces thaum no ces cov Hmoob ces lawv tsuas yog tau tsa tes thov cov Suav ntawd hais tias, thov nej lauj, tsis txhob ntaus peb, es ib hlis no peb mam li muab ib hnab txhuv no rau nej, ib yig ib hnab txhuv, ib yig ib hnab txhuv. Ces yog li thaum no me tub Tsu los nws kuj pom ntsoov hais tias cov Suav no lawv ua li no rau lawv cov kwv tij neej tsa nyob rau hauv lub zos hauv no. Tab sis lub sij hawm no me tub Tsu nws tseem me, tseem tsis tau tiav hluas. Hais txog tej khawv koob los yog kev sib ntaus sib tua li no xwb mas me tub Tsu nws yeej paub me ntsis lawm thiab. Tiam sis yuav kom yuav lub dag lub zog uas yuav mus tawm tsam nrog cov Suav no kom yeej mas nws kuj yuav yog ib qho nyuaj, vim hais tias lawv yog ib tug neeg nto hluas, lawv muaj zog khov kho, ho yus tseem yog ib tug me nyuam yaus xwb mas yus lub zog yuav tsis npaum lawv. Ces yog li no ces lawv kuj txawm tau tham tseg li no ces txhua txhua lub hli ces cov Suav no lawv yeej tuaj nqa cov Hmoob no cov txhuv coj mus noj. Ces yog li thaum no ces cov Hmoob no ces lawv pib txom nyem, ces lawv pib quaj ntsuag, ces lawv pib hais rau yawg Faiv Ntaj, lawv pib tsis nyiam yawg Faiv Ntaj lawm vim yog hais tias yawg Faiv Ntaj pab tsis tau lawv. Ces yog li no ces twb tau los ntev tom qab no lawm, thaum uas tus me tub Tsu no nws twb muaj li yog 17 18 xyoo no, tab tom nto nto hluas li no. Mas me tub Tsu nws kuj yog ib tug uas neeg uas loj siab ntshua thiab muaj zog tej tes taw no puv tag li thiab. Yog li ntawd tus me tub Tsu no nws thaum uas nws loj los no ces nws kuj tau los qhia rau nws cov Hmoob uas nyob rau hauv lub zos no uas yog qhia rau cov tub hluas. Vim hais tias me tub Tsu ntawm no nws pom tau hais tias cov Suav no nws ua li no mas tsis ncaj rau lawv cov kwv tij neej tsa nyob rau hauv lub zos no lawm. Ib lub hli no yuav tuaj nqa ib hnab txhuv no ntawm txhua txhua yim no mas nws yuav tsis yog ib qho uas zoo. Ces yog li no tus me tub Tsu no nws thiaj li sawv los qhia tej txuj ci uas nws tau kawm no rau cov kwv tij uas yog cov kwv tij nyob rau hauv lawv lub zos no kom lawv pab tau lawv tus kheej thiab, los yog hais tias lawv yuav muaj kev tawm tsam nrog cov Suav no. Ces yog li no thaum no ces me tub Tsu kuj los qhia kev ntaus ntaj thiab kev sib ntaus nrig tej no rau cov kwv tij los yog cov tub hluas nyob rau hauv lub zos hauv no. Tiam sis cov tub hluas nyob rau lub zos no ces nws kuj tsis muaj tsawg leej thiab. Yuav kom los ua ib pab es tawm tsam nrog cov Suav no ces nws kuj yuav yog ib qho uas nyuaj. Ces yog li ntawd, tus me tub Tsu ntawm no nws thiaj li hais tias, yog hais tias peb zoo li no xwb ces tej zaum ntshe peb yuav tsis tau. Ces yog li ntawd cia kuv rov qab mus kawm ntxiv ntawm tus xib fwb ntawd tso, vim hais tias lub ncua sij hawm no mas tus xib fwb Suav ntawd mas nws laus heev li lawm. Ces nws yeej hais rau tus me tub Tsu hais tias kom rov qab tuaj kawm tsuag tsuag tsam ib pliag nws tag lub neej txoj sia lawm ces yuav tsis tau kawm cov uas ntaus zoo zoo thiab cov khawv koob uas zoo zoo ntawd. Ces yog li no ces lub sij hawm no ces tus me tub Tsu no kuj txawm tau rov qab mus kawm lawm. Tus me tub Tsu no nws kuj tau hais rau cov kwv tij ntawd hais tias nej nyob ces nej kav tsij rau rau siab kawm cov uas kuv qhia nej no. Kuv mus kawm, thaum kuv rov qab los ces kuv yuav los qhia rau peb kom peb txawj, peb mam li tawm tsam nrog cov Suav no, kom peb mam li qhia rau lawv hais tias peb los peb yeej txawj thiab. Yog li ntawd ces tus me tub Tsu no kuj txawm tau ncaim lawv lub zos no mus rau tom tus xib fwb Suav tod. Tus xib fwb Suav no mas nws tsis nyob rau lub zos Suav pem. Tus xib fwb Suav no mas nws nyob tsis haum lub zos Suav pem vim hais tias cov Suav pem mas nws phem heev. Ces yog li no tus xib fwb Suav no ces nws thiaj li tau tawm mus nyob rau tim ib lub qab tsuas. Mas nyob rau tim lub qab tsuas tid mas nws tsis zoo ib yam cov qab tsuas uas peb pom li no. Lub qab tsuas tid mas nws du lug xwb vim tias tus xib fwb no nws mus nyob ces nws yeej mus cheb tej tid, yeej yuav tej tswm ciab tej no mus taws tej tid. Ces tej tid ces nws yeej xis xis nyob kawg nkaus li thiab nws yeej tsis muaj hav zoov tej no. Cov ntoo loj loj ces nws nyob puag saum tej hauv tsua tej no tag lawm. Ho nyob rau hauv tej no ces nws kuj yog cov hav pum khab tej no, tej hav nroj tej no xwb. Ces kuj tsuas yog muaj cov me nyuam ntsuag ntoo tej no los ntxoov ntxoov tej no xwb. Ces yog li ntawd qhov chaw no los kuj yog ib qhov chaw uas zoo rau kom tes taw thiab tau kawm txuj kawm ci tej no. Ces yog li ntawd thaum no ces tus me tub Tsu no kuj txawm tau ncaim rov qab tuaj mus kawm. Nyob rau tom lawv lub zos ces haj yam raug quab yuam lawm thiab. Cov uas zaum no tus me tub Tsu no nws mus kawm mas yog nws mus kawm cov khawv koob uas hais tua txog dab los yog cov khawv koob uas tua sab ntsuj plig. Ces yog li ntawd thaum uas nws kawm tiav tag li no ces tus xib fwb Tshua ntawm no nws kuj tau hais rau tus me tub Tsu no hais tias, me tub Tsu, cov kev sib ntaus sib tua kuv qhia koj no thiab cov khawv koob uas kuv qhia rau koj no, kuv qhia rau koj, koj tsis txhob coj mus siv rau tej yam uas tsis zoo, thiab kuv qhia rau koj, koj yuav tsum coj mus pab neeg ntiaj teb xwb, koj tsis txhob coj mus nrhiav noj tej yam uas tsis zoo, tsis txhob coj mus ua phem rau lwm tus, es mus cawm neeg xwb, tsis txhob yog tias mus rhuav tib neeg li no. Ces tus me tub Tsu no nws kuj hais tias, ua li xib fwb, kuv mam li ua li koj hais. Ces tus xib fwb no kuj txawm tau hais rau me tub Tsu hais tias, kuv los laus lawm thiab kuv kuj tsis paub tias xyov kuv yuav nyob txog hnub twg. Yog li ntawd kuv kuj muab kuv ib ce khaub ncaws no nrog rau kuv rab ntaj uas thaum ub kuv siv ua tsov ua rog no rau koj ua tus khaws cia, vim hais tias ntawm kuv lawm ces ntshe yuav tsis muaj leej twg uas yuav tua tau kuv tej txuj ci ntawm no lawm, ces tsuas yog koj lawm xwb. Ces kuv ntseeg hais tias koj yog tus yuav los pab tib neeg ntiaj teb nyob rau tom ntej tom no. Ces kuv txaus siab muab kuv cev khaub ncaws tub rog nrog rau kuv rab ntaj rau koj ua tus saib xyuas mus rau lawm yav tom ntej. Ces yog li no tus xib fwb no kuj txawm tau muab nws cev khaub ncaws tub rog nrog rau rab ntaj thaum nws siv ua tsov ua rog ntawd rau me tub Tsu ntawm no ua tus saib xyuas mus lawm yav tom ntej. Ces tus me tub Tsu kuj txawm tau nrog tus xib fwb no nyob thiab kawm tej tes taw no, kawm tej khawv koob tej no. Ces thaum kawm tag lawm ces me tub Tsu nws kuj txawm tau rov qab los. Ces thaum me tub Tsu nws rov qab los txog tom tsev no ces cov Suav no ces twb tsis yog tias nyob pem lawv lub zos lawm. Cov Suav ces lawv twb tuaj nyob rau nram me tub Tsu no lawv lub zos los nyob rau nram yawg Fais Ntaj no lawv lub zos lawm. Mas lawv yeej tuaj ua tsev nyob nrog cov Hmoob nram no muab lawv quab yuam, muab lawv tej poj niam tej no quab yuam saib tsis taus. Yog tias tus txiv tseem hais ntau ces cov Suav no lawv ntaus xwb, mas cov Hmoob yeej ua tsis tau li cas kiag li. Ho cov kwv tij thaum uas tub Tsu no qhia rau los tau ntev ces lawv tsis siv ces twb pawv tag li lawm thiab twb tsis paub dab tsi li lawm thiab. Ces yog li no thaum no tub Tsu ib leeg xwb ces tub Tsu nws rov qab los txog, ces nws niam nws txiv nrog rau cov kwv tij ntawd ces lawv yeej sawv daws yeej zoo siab hais tias zaum no tub Tsu rov qab los lawm, ces tub Tsu nws yuav los pab peb, tub Tsu nws yuav los daws peb lub txim, los daws peb txoj kev txom nyem ntawm no. Thaum tub Tsu nws rov qab los txog ces tub Tsu nws kuj ntshai vim yog hais tias nws tsis tau tawm tsam nrog ib leeg ib tug twg dua li, nws tsuas kawm ntawm tus xib fwb ntawd nrog tus xib fwb ntawd kom tes taw li ntawd xwb. Yuav kom tua neeg li no mas tub Tsu no nws tsis tau tua neeg no dua, nws tsis tau tawm tsam li no dua. Tiam sis yawg Fais Ntaj hais rau tus me tub Tsu hais tias, me tub, cia li ua siab tawv qhawv, xam hais tias tus tod yog koj tus yeeb ncuab, yog hais tias koj tsis tua nws ces nws yuav tua koj, koj tsis ntaus nws nws yuav ntaus koj. Koj sim saib peb cov kwv tij neej tsa no raug lawv muab ua dev ua npua, saib tsis taus muab ntaus muab tsuj li no puas mob koj siab? Ces thaum me tub Tsu pom li no, hnov li no, ces nws kuj chim siab nyob rau hauv nws tus kheej, vim hais tias cov Suav no yeej ua saib tsis taus lawv cov kwv tij no tiag tiag, thiab yeej saib tsis taus ntev los lawm. Ces yog li no nyob nyob los muaj nyob rau ib hmo, nyob rau hmo ntawd ces tus me tub Tsu no nws kuj txawm tau hais rau nws txiv hais tias, txiv, nyob rau hmo no koj hais cov kwv tij tuaj rau ntawm peb lub tsev no, tab sis tsis txhob ua nrov tsam ib pliag cov Suav no paub ces lawv ho paub txog peb lub hom phiaj uas peb yuav ua rau tom ntej tom no. Kom ib tsev neeg no tuaj ib tug xwb, tshwj xeeb yog tuaj tus txiv tsev los yog tuaj tus tub hlob xwb. Yog hais tias tsev neeg twg yog hais tias muaj me tub ces tuaj tus me tub, yog hais tias tus tsev neeg twg tseem muaj tus txiv ces hais kom tus txiv tsev tuaj xwb. Es kuv yuav qhia lub tswv yim rau peb kom hais tias peb yuav tawm tsam li cas es peb thiaj yeej cov Suav ntawm no. Ces yog li no nyob rau hmo no ces cov kwv tij no sawv daws lawv kuj txawm tuaj rau ntawm yawg Fais Ntaj ntawm no lawv lub tsev. Ces tuaj txog ces yawg Fais Ntaj lawv kuj noj hmo, nyuam qhuav noj hmo tag, Ces kuj txawm tuaj tos ib pliag ces me tub Tsu lawv kuj los zaum ua ke ces me tub Tsu kuj txawm tau hais rau cov kwv tij ntawd hais tias, cov kwv tij txhua txhua tus, kuv pom tau hais tias cov Suav ntawm no lawv ua saib tsis taus peb cov Hmoob no tiag tiag kiag li. Yog li ntawd hnub no kuv yuav hais rau peb hais tias peb yuav tsis nyoo cov Suav no ntxiv li lawm. Ib txwm peb nyoo lawv tiam sis txij no mus peb yuav tsis nyoo lawv lawm, peb yuav sawv tawm tsam lawv. Tiam sis cov kwv tij no lawv hais tias es peb twb tsis muaj ib lub peev xwm dab tsi peb yuav tawm tsam tau lawv es peb yuav ua cas thiaj yeej lawv, lawv coob npaum no es peb npaum no xwb. Vim tias nyob rau lub sij hawm no ces thaum uas cov Suav no lawv tau ua tus loj rau ntawm cov Hmoob no lawm ces lawv yeej mus hais cov Suav nyob rau pem lub zos pem ces lawv tsis tau nrog lawv nyob rau nram no lawm, vim hais tias lub zos nram no ces cov Suav no lawv twb mus txeeb tau, lawv twb mus ua tus loj nyob rau lub zos Hmoob nram no lawm ces lawv nyob rau yam uas tsis ntshai dab tsi li lawm. Vim hais tias cov Suav no lawv twb muaj cov kwv tij uas txawj txawj tes taw ntawd tuaj nrog lawv nyob lawm thiab ces lawv tsis ntshai dab tsi kiag li lawm. Ces yog li thaum no ces cov kwv tij no los lawv kuj txawm hais tias peb twb tsis txawj dab tsi kiag li es peb yuav muaj dab tsi coj mus tawm tsam kom yeej cov Suav ntawm no. Ces Tub Tsu hais tias tsis txhob txhawj, li tsib hnub tom ntej tom no ces nej txhua txhua tus kav tsij npaj nej cov khoom es npaj nra es peb yuav tawm tsam nrog cov Suav ntawm no. Txawm tias nej tsis txawj los tsis ua cas tab sis nej kav tsij nyob rau hauv tsev xwb, kuv mam li yog tus saib xyuas nej tag nrho. Thaum uas Tub Tsu hais li no rau cov kwv tij no tag ces lawv kuj txawm tau rov qab mus tsev. Ces yog li ntawd nyob rau ob hnub tom qab ces tus me Tub Tsu no nws kuj nyuaj siab heev, ces nws kuj txawm tau rov qab mus rau tom tus xib fwb tod. Ces xib fwb, tus me Tub Tsu no kuj txawm mus nug thiab txawm mus qhia rau tus xib fwb ntawd hais tias, xib fwb, kuv yuav mus coj kuv cov neeg kom peb tsis txhob nyob rau kev qab tswj hwm ntawm cov Suav no lawm, tiam sis kuv yeej tsis tau sib ntaus nrog cov ib tug neeg tus twg kiag li es kuv ntshai heev, es kuv yuav pib li cas ua ntej? Ces yog li ntawd tus xib fwb ntawm no nws thiaj li qhia hais tias, koj yuav tsum ntsia ntsoov hais tias koj haiv neeg nws tseem ceeb dua los yog koj txoj kev ntshai no nws tseem ceeb dua. Yog li ntawd yog thaum koj cov neeg tseem ceeb dua lawm, koj yuav tsum tawm tsam xwb. Koj siv kuv cov txuj ci uas kuv qhia rau koj no ces yeej tsis muaj leej twg tawm tsam yeej koj kiag li. Vim hais tias kev ntaus ntaj ntaus riam tej no, ntaus ntaj tua hneev tej no, kev ntaus nrig tej no kuv twb qhia koj tag, tej khawv koob tej no los kuv twb qhia koj tag. Siv kom nws muaj txiaj ntsig rau koj tus kheej, rau koj lub neej tom ntej. Ces yog li ntawd thaum me Tub Tsu no mus nug tus xib fwb no tag ces nws kuj txawm tau rov qab los. Ces kuj yog ib lub zog qhia rau, ua rau tus me Tub Tsu no nws kuj muaj zog, nws kuj tsis muaj txoj kev ntshai ntawd lawm thiab. Ces twb tau los tau tsib hnub tom qab no lawm thiab. Thaum uas txog lub sij hawm uas tus me Tub Tsu no teem rau cov kwv tij no ces txhua txhua tus lawv kuj txawm tau npaj lawv tej khoom ub no, lawv yeej xav hais tias lawv yuav tsis nyob lub zos no lawm, lawv yuav khiav ntawm lub zos no mus. Tiam sis yuav ua li cas thiaj li khiav tau, vim hais tias cov Suav no coob heev, thiab yog hais tias thaum cov Hmoob no khiav mus lawm ces cov Suav no lawv yuav tsis muaj cov tib neeg uas muab hmo ub no rau lawv noj ces ntshai lawv yuav tsis tau noj thiab lawv yuav tsis tau muaj cov qhev ua lawv qhev lawm. Ces yog li no, nws kuj yog ib qho yuav nyuaj kawg nkaus uas qhov uas cov Hmoob no nws yuav khiav tawm tau ntawm lub zos ntawm no mus. Tab sis me Tub Tsu nws twb muaj lub hom phiaj tag, nws twb vas lub hom phiaj tag lawm hais tias yuav ua li cas. Ces nyob rau hnub thib tsib ntawm no, thaum hmo ntuj ntawm no ces txhua txhua tus lawv kuj npaj lawv tej khoom, npaj lawv tej khaub ncaws, pam vov tej ub no, hais txog tej tsev tej no ces yeej tsis npaj kiag li. Txog tej tug muaj nyiaj ces lawv kuj npaj lawv tej khoom ub no txhua yam. Tej tsiaj ub no ces tus cab tau los kuj cab, tus cab tsis tau los kuj tso pov tseg lawm xwb. Ces Tub Tsu kuj tos thaum ib tag hmo ntawd hais tias, thaum ib tag hmo ces kom cov niam txiv kwv tij neej tsa nej khiav mus nyob rau tim lub roob tid, nyob rau ntawm lawv lub zos no mas lawv nyob rau hauv tiaj. Qhov pem nyob rau sab pem hnub tuaj pem no los kuj yog ib lub roob los pem no los, nyob rau sab hnub poob tim no los kuj yog ib lub roob tim no los. Ces lawv kuj nyob rau hauv plawv hauv no, tab sis lawv kuj nyob rau ib theem toj siab saum no, ho nyob rau hauv qab ib qho nyob ntxhab zog hauv no ces nws kuj yog tus kwj deg lawm thiab. Ces lub lub zoov kuj nyob rau saum ib qho nyob rau theem thib ob saum no ces tus tub tsu no kuj hais tias, thaum ib tag hmo ces nej kav tsij khiav mus nyob rau saum lub roob saud, kuv mam li yog tus saib xyuas tag nrho cov Suav ntawm no, kuv mam li yog tus nres tag nrho, kuv yuav tsis pub ib tug caum kom tau nej kiag li. Es txawm hais tias yuav zoo li cas los nej kav tsij khiav mus ua ntej, kuv mam li caum nej lawv qab. Ces yog li no thaum no ces kuj ua rau yawg Faiv Ntaj nws nyuaj siab heev vim yog hais tias nws muaj tib tug tub xwb, es yog hais tias nws tus tub ib leeg no tawm tsam nrog cov Suav no xwb es puas yuav yeej. Kuj ua rau txhua txhua tus los lawv kuj nyuaj siab heev vim yog hais tias tsis tau muaj ib tug neeg twg yuav pab lawv thiab tsis tau muaj ib tug neeg twg kom yuav ua rau lawv muaj lub zog thiab ua rau lawv yuav tawv, muaj lub siab tawv li no kiag li. Ces yog li no nyob rau hmo no thaum uas ib tag hmo ntawd ces lawv kuj txawm tau sib npaj ces lawv kuj txawm tau, lawv tau lub sij hawm no thaum kom cov Suav no lawv tsaug zog tag lawm ces lawv mam li nyiag kev khiav. Ces thaum uas lawv khiav no ces thaum coob toj coob lawm ces nws kuj yuav tsis yog hais tias, nws kuj yuav tsis zoo li ib yam uas yus ib ob leeg khiav es nyiag kev khiav es yuav ntsiag to li ntawd. Thaum coob toj coob lawm ces kuj muaj me nyuam yaus kuj muaj tej tsiaj txhu tej no ces kuj yuav nrov. Ces thaum no ces cov Suav ces lawv kuj hnov, ces thaum no ces lawv kuj txawm taws tsau tuaj saib, ces pom tau hais tias cov Hmoob ces lawv tab tom npaj khoom, ces lawv tab tom khiav zom zaws lawm. Ces thaum no ces lawv kuj txawm tau qw rau cov Suav ntawd ces cov Suav sawv daws kuj tseem sawv tuaj, sawv daws kuj txawm sawv tuaj zom zaws. Ces thaum uas tub tsu lawv pom tau hais tias cov Suav no lawv sawv daws tuaj lawm, ces tub tsu kuj txawm tau hais rau tub tsu txiv hais tias, txiv, koj kav tsij coj cov niam txiv kwv tij neej tsa no khiav mus ua ntej, kuv mam li nyob ntawm no kuv mam li thaiv cov Suav ntawm no tsis txhob pub tuaj caum tau nej, es txawm hais tias kuv yuav zoo li cas los nej kav tsij khiav mus tsis txhob txhawj txog kuv. Ces thaum no ces yawg Faiv Ntaj nws kuj nyuaj siab heev. Yawg Faiv Ntaj kuj thiaj li hais tias, me tub, kav tsij los peb sawv daws khiav mus xwb. Tab sis tub tsu hais tias, nej kav tsij khiav mus, yog hais tias peb sawv daws khiav mus ces peb sawv daws yuav tuag tag xwb, es nej kav tsij khiav mus ua ntej kuv mam li los caum nej tom qab. Ces yog li no ces yawg Faiv Ntaj thiaj li tau coj cov niam txiv kwv tij neej tsa no lawv khiav mus nyob rau tim lub roob tid. Ces kuj txawm tau coj lawv khiav mus ua ntej lawm. Ces yog li no thaum no ces thaum lawv cov Suav uas lawv tsis txawj tej tes taw tej no ces lawv kuj txawm nyob pawg lug tej ntawd, lawv kuj tsis kam ua cas vim yog hais tias lawv paub hais tias tus neeg uas nws kam los sawv ntawd thaiv peb no mas tus neeg no nws yeej yuav tsis dog dig. Ces thaum no tub tsu nws yeej npaj txhij rau txoj kev uas yuav tawm tsam nrog cov Suav ntawd, yeej npaj txhij rau txoj kev yuav sib ntaus sib tua, yeej npaj txhij rau txoj kev uas nqaij yuav ntuag ntshav yuav nrog. Ces yog li no thaum no ces tub tsu nws thiaj li muab kiag tus xib fwb ntawd nws cov khaub ncaws tub rog coj los hnav, thiab thiaj li tau muab tus xib fwb ntawd nws rab ntaj coj los sia kiag rau ntawm nws tub tsu no sab duav ntawd. Ces thaum no cov Suav ntawd ces lawv thiaj li los nkag los ntaus nrog tub tsu. Ces tub tsu lawv nkag los coob coob los kiag pem tub tsu hauv ntej no los muab tub tsu vij tag nrho. Tab sis tub tsu nws yeej tsis tau ntshai kiag li vim tias nws yeej muaj zoo txuj nyob rau ntawm tus kheej lawm. Ces thaum ib leeg nkag zuj zus los ces tub tsu ntaus ces lawv yeej txav tsis tau tub tsu kiag li. Nkag ib tug los ces tub tsu xa nrig ces yeej faib hlo faib hlo lawm xwb. Ces thaum no lawv pom hais tias ib leeg ib leeg no xwb ces yuav noj tsis tau tub tsu. Ces thaum no ces cov Suav lawv nkag coob li coob. Ces thaum no tub tsu nws thiaj li siv nws cov txuj ci ntaus cov Suav no ces ib tug ib nrig, tug nrig tug nrig tug nrig xwb. Tib pliag xwb ces cov Suav ntawd ces ntog tag nrho tsis muaj ib tug yuav sawv tau li lawm. Ces thaum no ces peb yawg Suav uas txawj txawj tes taw ntawd, lawv mas lawv caij nees os. Ces lawv thiaj li, ib yawg thiaj li nqis kiag saum nees los, twb tsis nqis, nws tseem ya kiag saum nees los xwb. Tej nws ya kiag saum nees los ces, nws ya los ces nws yuav ntaus nrog tub tsu tab sis tub tsu pom tub tsu tseem tib thaiv tau lawm. Ces nkawd kuj txawm ntaus nrig ntawd tib pliag ces tub tsu txawm xa tib nrig rau ces thaub Suav ntawd ces nws ntuav ntshav lawm xwb. Ces tam sim no ces ob yawg tod pom hais tias tub tsu nws muaj zoo txuj heev. Ces tam sim no ib yawg thiaj li teg ya kiag los nqa kiag nws rab ntaj los. Ces thaum tub tsu pom hais tias thaub Suav ntawd nqa nws rab ntaj los lawm ces tub tsu nws thiaj li rho kiag nws rab ntaj ntawm nws lub duav ntawd rho kiag los tawm tsam nrog tus Suav ntawd. Sib tua ntaj tib pliag xwb ces tub tsu txawm ntaus tseem tua raug tus Suav ntawd ib sab tes, Ces tus suav ntawd sab tes ces kuj txawm tu kiag ib sab lawm. Ces thaum no tus suav ntawd nws tua ntaj tsis tau nrog Tub Tsu lawm ces tus uas thib peb uas nyob rau tom tus nees tod txawm ya kiag los rau ntawm Tub Tsu thiab ces txawm los nrog Tub Tsu sib ntaus. Ces sib ntaus mus sib ntaus los lauj, ces thaum no ces Tub Tsu kuj txawm tib txiav teg xa ua nws tus suav ntawd ib sab npab tu nrho lawm thiab. Ces thaum no ces ob yawg ntawd ces quaj li quaj lawm xwb, twb ntaus tsis tau Tub Tsu kiag li lawm. Ces Tub Tsu thiaj li hais tias, nej puas paub, peb cov Hmoob peb tsis yoog li nej, peb muaj zoo txuj peb tsis khav li nej. Peb yuav tsis mus quab yuam lwm tus li nej. Peb txoj kev, peb lub peev xwm no peb yuav tsis muab coj mus quab yuam lwm tus, es peb yuav tsis mus npam qhav lwm tus yuav muab rau peb noj, peb yuav tsis zoo li nej. Nco ntsoov hais tias tus neeg uas keej tshaj nej tseem tshuav. Ces thaum no ces Tub Tsu hais li no tag xwb ces Tub Tsu kuj txawm caum kiag Tub Tsu txiv lawv qab lawm. Ces thaum no ces pab suav ntawm no ces kuj ib co ces kuj tuag tag lawm ho tseem tshuav ob yawg uas raug txiav tes ntawd. Ces ob yawg no kuj txawm tsis tau tuag ces ob yawg no kuj txawm rov qab caij nees mus qhia rau lawv tus hua nab, rau lawv tus uas thawj coj uas nyob rau ntawm lawv pab no. Ces thaum no ces thaum nkawd mus txog pem ces ntshav liab vog xwb ces nkawd kuj txawm tau mus qhia rau nkawd tus thawj coj pem hais tias muaj ib yawg Hmoob mas nws txuj ci mas zoo tiag tiag, ua rau peb cov suav yeej tsis muaj ib tug ntaus tau nws kiag li. Qhab na peb peb yawg kiag los peb twb kov tsis tau nws, peb twb txav tsis tau ti nws. Txav kiag nws xwb nws twb muab peb tsuav, koj tsis pom peb wb ob sab tes no twb tu tag lawm. Ces ob yawg ntawd ces ntaug mob lawm xwb. Ces tam sim no ces nkawd thiaj li tias tam sim no cov Hmoob nyob rau nram nrad ces lawv twb khiav tag li lawm, tsis muaj cov Hmoob uas lawv yuav muab mov rau peb noj lawm tam sim no. Ces thaum no thiaj li ua rau tus suav hua nab no nws thiaj li tau chim heev ces nws thiaj li tias yog li ntawd lawv khiav mus rau qhov twg tag lawm? Ces ob tug suav thiaj li tias lawv khiav mus rau tim lub roob tid tag lawm. Ces yog li ntawd tus hua nab ntawm no thiaj li tau coj ib co tub rog nrog nws mus thiab, coj ib co uas cov suav uas nyob rau hauv lub zos hauv kuj txawm coj nrog nws mus. Ces nws kuj hais rau cov suav ntawd hais tias peb cia li mus caum kom tau cov Hmoob ntawd, tsis txhob pub lawv khiav mus, yog hais tias lawv khiav mus lawm ces peb yuav tsis tau cov neeg uas los ua peb qhev lawm, thiab tus Hmoob ntawd nws yuav tsis muaj sia nyob yog hais tias thaum uas peb mus txog lawm. Ces thaum uas Tub Tsu nws khiav mus ces Tub Tsu nws kuj khiav thiab saib nram qab thiab tsam ib pliag cov suav no ho tuaj. Ces thaum Tub Tsu pom hais tias cov suav no caum Tub Tsu tuaj lawm ces Tub Tsu nws kuj txawm tau siv nws cov hwj huam. Ces yog li no thaum Tub Tsu khiav mus ces Tub Tsu nws kuj muaj hwj huam ntawm nws tus kheej thiab. Ces nws ces kuj ya li ya li mus thiab xwb, nws kuj ya saum tej ntsis tshoob tsis ntoo mus thiab xwb. Ces yog li ntawd nws kuj txawm mus caum tau nws niam thiab nws txiv nrog rau cov kwv tij ntawd. Ces yog li no ces thaum uas nws mus caum tau cov kwv tij ntawd ces lawv kuj hais tias, koj tuaj no cov suav ne ua cas tas lawm, cov suav lawv puas yog caum tau peb tuaj thiab? Ces Tub Tsu kuj txawm hais rau Tub Tsu txiv los yog yawg Faiv Ntaj ntawd hais tias, cov suav ces kuv twb muab ntaus tuag tag ib co lawm, tab sis muaj ib co ces lawv kuj yuav khiav mus pem zos. Kuv yeej paub lawm hais tias lawv yeej yuav tsum raws peb rov qab tuaj, tab sis kuv yuav nyob no tos lawv, nej kav tsij khiav mus, kuv yuav muab cov suav ntawm no ntsaig kom tas, es peb thiaj li yuav tau nyob kaj siab. Ces yog li no thaum no ces lawv kuj txawm rov qab khiav mus ces Tub Tsu kuj txawm nyob rau ntawm kev ntawd tos, muab rab ntaj coj los tuav nyob rau ntawm kev ntawd tos cov suav ntawd tuaj lawm xwb. Ces thaum uas Tub Tsu txiv lawv khiav mus tag, thaum uas ploj tag lawm ces cov suav lawv kuj txawm tuaj txog ntua. Ces thaum no lawv tuaj txog ntua ces lawv kuj txawm pom tias Tub Tsu nyob rau pem twb tos lawv pem lawm, ces lawv kuj txawm nres. Tus uas txawj txawj tes taw los yog lawv tus hua nab ntawd kuj txawm nres, los yog lawv thawj coj ntawd nws kuj txawm nyob saum nees, nws kuj txawm nres ces kuj txawm hais kom cov suav uas nyob nram qab nrad kuj txawm hais tias kav tsij mus tawm tsam nrog tus Hmoob pem. Ces thaum no ces cov uas suav ntawd kuj txawm dhia tuaj ntaus nrog Tub Tsu, tab sis zaum no Tub Tsu nws rho nws rab ntaj tua nrog cov suav no lawm xwb. Ces ib ntais ib tug ib ntais ib tug nkag tsawg tus los ces yeej tsis dim, ntshav ces tej thaj chaw lawm ces liab pes vog puv mus yog ntshav nkaus nkaus lawm xwb. Ces thaum no nyuam qhuav ntaus ntaus kiag tib pliag xwb, tawm tsam kiag tib pliag no xwb ces cov suav no ces tuag tag nrho, ces tshuav kiag peb yawg uas nyob rau nram lawv caij peb tug nees nrad. Ces peb yawg nrad ces ob yawg kuj txawm ya kiag los ces kuj txawm los nrog Tub Tsu sib ntaus. Ntaus mus ntaus los ntaus mus ntaus los ces kuj thaam ntaus nrig thiab thaam tua ntaj nrog tib si. Ces ua mus los ces Tub Tsu kuj txawm muab ob yawg no tua tuag tag lawm thiab. Ces tam sim no tshuav kiag tib yawg lawm xwb. Yawg no ces yawg no kuj yog tus uas muaj zoo txuj kawg nkaus li thiab. Yawg no nws yog ib tug uas tau mus kawm ntawm ib tug hauj sam, mas tus hauj sam no kuj qhia tej khawv koob no rau tus yawg ntawm no, thiab qhia tej kev tua ntaj no los yeej tshaj li kawg nkaus rau tus yawg Suav ntawm no thiab. Ces yog li ntawd ces tus yawg no kuj txawm tau ya kiag los nrog tus Tub Tsu ntawm no ob leeg sib ntaus. Thaum ya kiag los xwb nws rho ib ntag rau Tub Tsu, Tub Tsu thaiv kiag, Tub Tsu yeej paub kiag tias tus neeg ntawm no nws yeej tsis dog dig kiag li thiab. Ces nkawd sib ntaus sib ntaus sib ntaus sib ntaus mus tib pliag tsis muaj tus yeej tus swb. Ces yog li no thaum no Tub Tsu paub hais tias Tub Tsu nws yuav kov tsis yeej vim yog hais tias tus thaub ntawm no los thaub yeej muaj qhov zoo txuj kawg nkaus li thiab. Ces thaum no Tub Tsu nws thiaj li txheev khawv koob kiag rau ntawm Tub Tsu rab ntaj. Thaum uas txheev khawv koob tag nrho ces Tub Tsu txawm tib tshuab rau Tub Tsu rab ntaj ces Tub Tsu hnov tau tias zoo nkaus rab ntaj ntawd nws txawm muaj sia tuaj lawm, zoo nkaus nws txawm hnyav nqawv rau ntawm Tub Tsu sab tes. Ces Tub Tsu txawm tib ntag mus rau tus Suav ntawd, ces tus Suav ntawd tib maim kiag, ces Tub Tsu rab ntaj ntawd txawm teg tsob ntoo xa tsob ntoo tu nrho. Ces thaum tus Suav pom hais tias Tub Tsu no muaj zoo txuj heev, ces tus Suav no kuj txawm txheev kiag khawv koob rau tus Suav rab ntaj thiab. Ho Tub Tsu pom hais tias tus Suav nws txheev khawv koob lawm ces Tub Tsu nws kuj txawm rov qab txheev khawv koob kiag rau Tub Tsu rab ntaj ntxiv thiab. Ces thaum no ces ob leeg nkawd txawm los muab ob rab ntaj lawv sib tsuav. Ces ob leeg yeej thaiv tau tag nrho, tiam sis Tub Tsu hnub no Tub Tsu nws siv nws lub zog tawm tsam nrog ntau leej dhau lawm thiab. Tub Tsu nws siv khawv koob ntau dhau lawm ces Tub Tsu kuj tsis muaj lub zog yuav ua kom zoo tshaj ntawd ntxiv. Ces Tub Tsu nkawd kuj txawm sib tsuav sib tsuav sib tsuav ces kuj tsis muaj tus yeej tus swb kiag li. Ces yog li no thaum no ces tus Suav thiaj li hais rau Tub Tsu hais tias, tus kwv tij Hmoob, koj muaj zoo txuj kawg nkaus li. Kuv twb xav hais tias ntshe nej Hmoob yuav tsis muaj tus muaj peev xwm li koj lawm, tiam sis hnub no koj yog tus uas muaj peev xwm uas kuv ntsib tau hais tias koj yog tus muaj peev xwm zoo kawg. Tsis ua li cas, hnub no wb kom txuj li no xwb, tiam sis koj kav tsij mus, kuv yuav tuaj nrhiav koj. Nej haiv neeg, kuv yuav tuaj nrhiav ib hnub kom tau. Hnub twg kuv tuaj nrhiav tau koj, kuv mam li rov qab nrog koj sib ntsuas zog dua. Ces thaum hais li no tag nrho xwb ces tus Suav no txawm rov qab caij nees rov qab khiav rov qab mus tsev lawm. Ces thaum no Tub Tsu no nws thiaj li tau rov qab muab nws rab ntaj cia kiag ces Tub Tsu nws thiaj txawm rov qab tau caum kiag nws niam thiab nws txiv lawv rov qab mus no rau pem toj pem lawm. Ces thaum uas mus txog rau pem ces Tub Tsu txiv lawv kuj txawm pom tau hais tias cas Tub Tsu los ntshav tag li. Lawv xav hais tias ntshe Tub Tsu raug sab sab vim hais tias Tub Tsu nws los ntshav tag. Tab sis qhov tiag cov ntshav no ces twb yog cov Suav ntawd cov ntshav uas Tub Tsu no nws thaum uas nws tsuav cov ntshav nws txawm los lo Tub Tsu xwb. Ces lawv xav hais tias Tub Tsu ntshe raug mob heev ces lawv thiaj sawv daws thiaj li dhia mus caum mus khawm Tub Tsu hais tias, Tub Tsu, koj puas ua li cas me tub, koj puas ua li cas? Ces Tub Tsu hais tias, Kuv tsis ua li cas. Ces Faiv Ntaj kuj txawm nug hais tias, Es tej no ne ua cas ho los ntshav liab ploog li no? Ces Tub Tsu thiaj li hais tias, Cov no yog cov Suav liab cov ntshav xwb os txiv. Kuv twb muab cov Suav liab no tua tuag tag lawm, tsuas tshuav tib tug uas yog lawv tus thawj coj, nws thiaj khiav rov qab lawm xwb. Tab sis nws hais rau peb hais tias ib hnub nws yuav rov qab tuaj caum peb dua. Tab sis txij no mus ces peb yuav tau nyob kaj siab lug lawm, yuav tsis muaj leej twg yuav quab yuam peb, yuav tsis muaj leej twg yuav tuaj caij tsuj peb lawm os txiv. Ces thaum no ces lawv kuj sawv daws kuj zoo siab heev, sawv daws muaj lub ntsej muag zoo siab luag ntxhi hais tias lawv tau muaj ib tug cawm seej los pab lawv, lawv tau muaj ib tug tub uas muaj lub peev xwm thiab muaj lub siab tawv los muab cov Suav liab ntawm no rhuav tshem tau mus lawm tiag. Ces txhua txhua tus lawv kuj zoo siab, txhua txhua tus ces lawv kuj npuaj teg qhuas tus Tub Tsu ntawm no hais tias Tub Tsu yog ib tug neeg muaj peev xwm, thiab Tub Tsu yuav yog ib tug thawj coj rau lawv haiv neeg Hmoob ntawm no rau lawv yav tom ntej. Ces yog li ntawd lawv kuj txawm los nyob rau ib thaj chaw tshiab lawm thiab, uas deb rau ntawm qhov chaw qub ntawm no heev li lawm. Lawv kuj los nyob dhau qhov chaw no los deb heev li lawm. Ces lawv kuj txawm los nyob rau ib lub zos, ib thaj chaw ntawd ces thaj chaw no mas tsis tau muaj neeg nyob dua, nws tseem hav zoov tej no xwb. Ces lawv kuj txawm los nyob rau ib lub zos ntawd, thaj chaw ntawd ces nws kuj nyob rau hauv ib lub taw tsua xwb, mas lub pob tsuas no mas nws siab heev, mas qhov thaj chaw tej no mas nws yuav txias heev, zoo qoob zoo loo heev thiab. Ces yog li ntawd lub thaj chaw no mas thaum lub hnub tawm sawv ntxov yav sawv ntxov ntawd mas yeej tsis pom lub hnub li, pom huab niab xwb. Tawm twb 7 8 moo tej no lawm los yeej tseem tsis tau pom lub hnub li, vim hais tias lub pob tsuas no muab ntes tag lawm. Ces twb lig lig twb thaj tsam 9 moo 10 moo mus rau 11 moo no mas mam li pom lub hnub tawm xwb, vim yog hais tias lub pob tsuas no muab ntes tag lawm. Ces lawv los nyob rau ntawm lub zos ntawm no ces Tub Tsu nws kuj txawm los qhia tej tes taw ub no, qhia tej khawv koob no rau ntawm lawv no, muaj neeg mob tej no los lawv kuj tuaj rau Tub Tsu yog tus qhia. Ces thaum no Tub Tsu nws kuj los yuav poj niam thiab kuj los muaj neej nyob rau ntawm lub zos ntawm no. Lub zos no ces lawv kuj muab tis lub npe hais tias lub zos Tsua Dub. Qhov lawv tis lub zos Tsua Dub no mas, qhov lawv muab lub npe no tis ua hais tias zos Tsua Dub no mas vim yog tias lub pob tsuas no ces nws ntxhau tag nrho tas zog li ces thiaj muab hais tias lub zos Tsua Dub, vim tias nws pob pob huav tas li. Ces yog li ntawd Tub Tsu nws kuj txawm los yuav poj niam ces lawv kuj txawm muab Tub Tsu lub npe uas hu tias Tsu no muab tis ua npe laus hais tias Nyiaj Tsu. Yog li ntawd ces tom qab no ces Tub Tsu no nws kuj txawm hloov los yog lawv kuj txawm muab Tub Tsu no tsa ua ib tug xib fwb, hais tias yog tus xib fwb uas qhia kev kom tes taw thiab tej khawv koob tej no. Ces lawv thiaj li muab Tub Tsu no lub npe hu tias xib fwb Nyiaj Tsu. Ces yog li ntawd xib fwb Nyiaj Tsu ntawm no ces nws kuj yog ib tug uas muaj hwj huaj thiab muaj tes taw zoo kawg nkaus li. Ces twb nyob los tau ntev tom qab tom no lawm thiab, thaum uas lawv twb yog nyob rau lub zos no ntshe twb thaj tsam li yog 10 tawm xyoo lawm thiab. Ces thaum no ces yawg Faiv Ntaj ntawm no los kuj laus heev li lawm thiab. Yog li ntawd ces yawg Faiv Ntaj kuj txawm hais rau txhua txhua tus hais tias, kuv tus kheej kuv laus lawm, ntshe kuv yuav nyob tsis tau nrog nej ntxiv lawm thiab kuv twb tsis paub hais tias xyov kuv yuav nyob txog hnub twg hmo twg lawm xwb. Ces yog li no kuv yug los ua neeg ib zaug, kuv yog nej tus coj ib zaug ntawm nej. Thaum uas kuv yuav tso lub ntiaj teb no tseg ces peb yuav tsum tau nrhiav ib tug los hloov kuv thiab, vim yog hais tias kuv los lawm peb ua neeg nyob ces yeej yuav tsum muaj tus coj thiaj li yuav muaj tus nres txhua txhua yam. Ces yog li no ces lawv kuj txawm sawv daws pom zoo hais tias muab xib fwb Tsu los ua tus coj rau ntawm lawv txuas ntxiv. Vim yog hais tias xib fwb Tsu nws thiaj li yog tus uas yuav pab thiab yog tus yuav daws tau txhua txhua yam. Tsis hais tej kev mob nkeeg tej no lossis kev tsis sib haum xeeb tej no los xib fwb Nyiaj Tsu nws thiaj li yog tus uas yuav los daws tau txhua txhua yam ntawm no. Txawm yuav muaj teeb meem zoo li cas los xib fwb Nyiaj Tsu nws thiaj yog tus daws tau. Ces yog li ntawd txhua txhua tus kuj txawm tau muab xib fwb Nyiaj Tsu no coj los ua ib tug thawj coj nyob rau ntawm lawv pab neeg ntawm no. Ces kuj los tau tom qab no xwb ces yawg Faiv Ntaj no nws kuj txawm tau tag lub neej txoj sia lawm. Ces yog li ntawd kuj tseem tshuav pog los yog xib fwb Nyiaj Tsu ntawm no nws niam uas nrog lawv nyob. Ces twb tau los tau yog ob peb xyoos tom qab no thiab. Ces thaum no ces tus Suav ntawd nws kuj txawm tau rov qab mus npaj tau ib co tub rog rov qab tuaj, uas txawm yog yuav tuaj sim, rov qab tuaj sim nrog tus Hmoob thaum ntawd uas yog xib fwb Nyiaj Tsu ntag. Ces thaum no ces lawv thiaj txawm tau rov qab caij nees tuaj, lawv tuaj mas lawv tuaj yog tus Suav ntawd thiab nrog rau nws ib co tub rog tuaj. Mas cov tub rog mas nws kuj yuav tuaj tsis ntau thiab, nws kuj coj cov uas txawj txawj tes taw ib yam nkaus xwb, mas nws coj tib co txawj txawj tes taw tuaj xwb. Lawv tuaj mas lawv tuaj thaj tsam yog xya yim leej lawv tuaj, ces ib leeg caij ib tug nees tuaj li ntag. Ces thaum no ces lawv kuj txawm tuaj, ces tuaj ces kuj txawm tuaj pom xib fwb Nyiaj Tsu lawv lub zos ntawm no. Mas lawv tuaj pom mas hais tias lub zos ntawm no mas yog ib lub zos uas xis nyob heev thiab, vim tias nws kuj tsis tshav kub, nws kuj tsis yuav muaj kev kub ntxhov npaum li cas vim hais tias nyob rau qhov chaw no ces nws nyob tau txias txias, nyob tau tsis muaj neeg yuav tuaj ua teeb meem rau yus. Tiam sis nyob nyob los rau hnub no ces lawv tuaj txog ces lawv kuj txawm tau tuaj muab cov niam txiv kwv tij neej tsa no quab yuam dua. Lawv tau tuaj muab ib tug kwv tij ntaus rau tim teb, thaum uas tus kwv tij no mus teb ces kuj txawm tau tuaj muab ntaus. Ces lawv kuj txawm hais tias nej cia li mus hais nej tus tswv zos tuaj ntsib peb, peb xav muaj lus nrog nws tham. Ces tus kwv tij no kuj txawm tau rov qab los rau tim zos no ces txhua txhua tus pom ces ua cas tus txiv neej, tus kwv tij no ua cas mas leej twg muab ntaus ua cas tej ntsej muag no es xiav tag thiab los ntshav tag li no li. Ces lawv kuj txawm los hais rau xib fwb Nyiaj Tsu hais tias, xib fwb Nyiaj Tsu, tam sim no muaj cov Suav lawv xav tuaj ntsib koj no. Tej zaum qhov lawv tuaj no mas tej zaum lawv yuav tsis yog tuaj zoo, lawv yuav tuaj phem xwb, lawv yuav tuaj muab peb rov qab tsim txom dua. Ces thaum no xib fwb Nyiaj Tsu yeej paub lawm hais tias yeej yuav tsum yog cov Suav, tus Suav thaum ntawd uas nws, wb sib kom tes taw ntawd es nws rov qab mus tsev lawm, nws rov qab tuaj nrhiav kuv ntag. Ces thaum no xib fwb Nyiaj Tsu nws yeej paub tseeb li no lawm ces xib fwb Nyiaj Tsu nws yeej npaj nws rab ntaj thiab nws yeej hnav cev khaub ncaws uas thaum ntawd xib fwb muab rau nws, vim hais tias cev khaub ncaws ntawm no nws yog ib cev khaub ncaws uas muaj hwj huaj heev. Thaum uas hnav cev khaub ncaws no lawm ces zoo nkaus nws cia li txhawb yus lub zog, zoo nkaus nws cia li ua rau yus muaj muaj zog rau kev sib ntaus sib tua ntawd lawm. Ces xib fwb Nyiaj Tsu nws thiaj li yuav tau tsum tau hnav cev khaub ncaws no thaum uas nws tua mus sib tua nrog cov Suav ntawd. Ces yog li no ces xib fwb Tsu nws kuj txawm tau mus ntsib cov Suav ntawd. Ces thaum xib fwb Nyiaj Tsu mus txog ntua ces xib fwb Nyiaj Tsu yeej paub hais tias yog tus Suav ntawd lawm. Ces xib fwb Nyiaj Tsu kuj txawm mus hais zoo zoo rau lawv hais tias, Au, cov kwv tij, nej tuaj los? Ces tus Suav ntawd txawm hais tias, Nyob zoo, twb sib ncaim tau kaum tawm xyoo no lawm, koj nyob li cas lawm xwb? Ces xib fwb Nyiaj Tsu kuj txawm hais tias, Kuj nyob zoo kawg tus kwv tij, koj tuaj no muaj dab tsi xav ntsib kuv? Ces yog li ntawd tus Suav no hais tias, Koj puas nco qab thaum ntawd wb sib kom txuj ntawd es kuv hais li cas rau koj? Kuv hais tias kuv yuav rov qab tuaj sim tes taw nrog koj, kom tes taw nrog koj. Hnub no kuv twb mus coj tau ib co mej zeej los yog kuv ib co thwj tim tuaj nrog kuv tuaj thiab. Hnub no koj yuav tsum ua kom nyeej peb mas koj thiaj li muaj sia nyob rau hauv lub ntiaj teb hauv no. Ces thaum no xib fwb Nyiaj Tsu paub hais tias cov neeg no lawv yuav tsis tso xib fwb Nyiaj Tsu tseg, ces xib fwb Nyiaj Tsu thiaj li tias, Kwv tij, txias txias muaj dab tsi mam li tham. Ces thaum no ces cov uas tus Suav ntawd coj tuaj ces twb los muab xib fwb Nyiaj Tsu vij voog tag lawm. Ces thaum no xib fwb Nyiaj Tsu paub tias qhov no nws yuav tsis dim kuv yooj yim ces xib fwb Nyiaj Tsu thiaj li txeem khawv koob kiag uas yog txhawb xib fwb Nyiaj Tsu lub zog kom xib fwb Nyiaj Tsu nws rov qab muaj zog rov qab ua lub siab puv npo txoj kev yuav tawm tsam. Ces thaum no ces cov thwj tim no lawv los muab xib fwb Nyiaj Tsu ntaus, lawv kuj muaj tej tug kuj ntaus nrig xwb, ho tej tug ces kuj nqa riam nqa ntaj li no tuaj ntaus nrog xib fwb Nyiaj Tsu. Ces thaum no xib fwb Nyiaj Tsu nws kuj rho kiag nws rab ntaj ces tsuav mus tsuav los lawm xwb. Tam sim no kiv rab ntaj lawm ces cov nyuag thwj tim ntawd ces twb txav tsis tw kiag li. Nkag kiag los xwb ces xib fwb Nyiaj Tsu kiv kiag mus tod ces thaub tod ces twb nkag tsis tw twb rov qab lawm xwb. Muaj ib tug ces xib fwb Nyiaj Tsu nkaug kiag mus ces thaub ntawd ces tshab plaws ntawm tus Suav ntawd lub hauv siab no tshab plaws nraub qaum. Muaj ib tug nkag los ces xib fwb Nyiaj Tsu tib tsuav no mus ces teg caj dab tu nrho. Ces tam sim no ces tshuav yog plaub leeg lawm xwb. Ces tam sim no ces nyias saib saib nyias saib nyias xwb ces lawv tus huam nab los yog lawv tus thawj coj tod xeej kiag hais tias, Kav tsij ntaus, kav tsij tua kiag, tua kom nws tuag. Ces thaum no ces lawv kuj txawm nkag los ces xib fwb Nyiaj Tsu kiv kiag tib ntag xwb ces pab ntawd ces tuag tag nrho. Ces thaum no ces tus Suav ntawd hais tias, Koj txuj kuj tseem zoo kawg, tiam sis zaum no koj yuav tsum ua kom nyeej kuv zaum no. Thaj av ntawm no yuav tsum yog muaj koj xwb, yuav tsum tsis muaj kuv, muaj kuv xwb yuav tsum tsis muaj koj. Ces yog li no ces tus Suav ntawd thiaj li dhia kiag saum tus nees saud los ces los nrog xib fwb Nyiaj Tsu sib ntsuas zog ntag. Ob leeg sib tua ntaj ntawd tua mus tua los, tsis muaj tus yeej tus swb kiag li vim tias tus Suav ntawd los nws yeej muaj zoo txuj kawg nkaus li. Nws mus ces nws kuj txawm rov qab mus, nws txawm rov qab mus xyaum ntawm nws tus kheej thiab nws kuj rov qab mus kom tes taw ntawm nws tus kheej, nws kuj mus ua phem rau cov neeg mus los mus los li. Ces nws yeej paub ntau ntau yam lawm thiab. Ho tej khawv koob tej no ces nws yeej siv tas li tua neeg mus no tas li xwb. Ces li ntawd ces sib ntaus ib pliag ces thaum sib ntaus ib pliag lawm ces tus suav rab ntaj txawm poob ces xib hwb Nyiaj Tsu txawm hais tias, nim no mas nws tsis ncaj ncees lawm ces xib hwb Nyiaj Tsu txawm muab xib hwb Nyiaj Tsu rab ntaj rov qab muab ntsaws rau hauv hnab tso rau ntawm duav. Ces xib hwb Nyiaj Tsu thiab nrog rau tus suav ntawd ob leeg txawm sib rho nrig sib ntaus lawm xwb tam sim no, ntaus nrig. Ces sib ntaus mus ntaus los ntaus mus ntaus los ces ob leeg los yeej tsis muaj tus yeej tus swb kiag li thiab. Ces thaum no ces sim khawv koob lawm ntag. Ces xib hwb Nyiaj Tsu kuj txawm sim khawv koob ntaus kiag ntaus kiag nrig lub xeeb mus. Ces thaum no tus suav ntawd twb tsis nco qab faj txog tias xib hwb Nyiaj Tsu twb ntaus nrig lub xeeb tuaj lawm. Ces xib hwb Nyiaj Tsu nws txawm ntaus nrig lub xeeb mus ces tus suav ntawd tseem tab tom txhais khawv koob ces tos nco xib hwb Nyiaj Tsu lub nrig lub xeeb ntawd txawm sis ntob nkaus ntawm tus suav ntawd lub hauv siab. Tej tus suav ntawd ntuav ntuav ntshav cia, khoov khoov hauv av lawm xwb ntuav ntuav ntshav cia. Ces zaum no xib hwb Nyiaj Tsu hais tias, zaum no koj paub lawm pob, koj puas tau nyoo? Ces tus suav hais tias, kuv yeej tsis nyoo koj kiag li, kuv twb tsis tau tuag, thaum twg hais tias kuv tuag lawm thiaj xav tau tias kuv swb koj. Ces thaum no tus suav thiaj sawv tsees los ces yuav los ua phem rau xib hwb Nyiaj Tsu. Ces thaum no xib hwb Nyiaj Tsu pom hais tias tus suav ntawm no nws yeej tsis nyoo yooj yim, ces xib hwb Nyiaj Tsu thiaj li rho ib nrig ntxiv rau ntawm tus suav no lub hauv siab. Ces thaum xib hwb Nyiaj Tsu rho ib nrig rau ces tej xav ua nws tus suav no zaum ntua, nti tsis tau li lawm tam sim no pw nthi hauv av lawm xwb. Ces xib hwb Nyiaj Tsu tias, koj puas tau nyoo? Ces tus suav no ces twb hais tsis tau lus li lawm ces tsuas yog ntsia ntsia ntsuj ntsuj lawm xwb. Ces thaum no ces xib hwb Nyiaj Tsu thiaj hais tias, tus neeg phem li koj kav tsij tuag mus, txij no mus tsis txhob, kom tsis txhob muaj neeg tuaj tsim kev kub ntxhov rau peb lub zos no ntxiv lawm. Ces yog li no ces txij kiag thaum no los ces thiaj li tsis muaj cov suav no tuaj ua phem rau xib hwb Nyiaj Tsu lawv cov neeg nyob rau ntawm lub zos Tsua Dub ntawm no ntxiv li lawm. Ces kuj nyob rau los tau tom qab tom no ces xib hwb Nyiaj Tsu lawv kuj nyob nyob ces thaum lub cov neeg khiav pem Suav los rau, thaum lub teb chaws Suav ntawd Hmoob swb tsov rog ntawd ces Hmoob khiav los rau teb chaws Nplog, los rau teb chaws Nyab Laj, los rau teb chaws Phab Mab ntawd ces xib hwb Nyiaj Tsu lawv kuj, cov Hmoob nyob rau hauv lub zos hauv kuj txawm nrog cov Hmoob ntawd lawv sawv daws khiav los tag lawm thiab. Ces ib co ces nyias kuj mus nyias tag ces xib hwb Tsu lawv los, Nyiaj Tsu lawv los, lawv kuj khiav los nyias mus nyias tag. Ces xib hwb Nyiaj Tsu nws kuj txawm khiav los nyob rau hauv lub teb chaws Nplog uas yog nyob rau ntawm ciam teb. Tab sis nyob rau tiam ntawd mas yeej tseem tsis tau paub tias teb chaws Nplog yog qhov twg, teb chaws Suav yog qhov twg, teb chaws ub no yog qhov twg. Tej ntawd ces tsuas yog hais tias los nyob deb heev li lawm, yeej muab thaj tsam hais tias los nyob rau hauv av Nplog lawm. Ces twb tau los rau tom qab tom no ces los nyob rau hauv teb chaws Nplog no, ces xib hwb Nyiaj Tsu lawv kuj los ua neej nyob rau hauv teb chaws Nplog no lawm thiab. Ces zaj dab neeg ntawm no ces nws kuj yog ib zaj uas xwm txheej uas yav tag los khe tshwm sim nyob rau hauv ntawm peb lub neej Hmoob uas nyob rau lub Suav, nyob rau lub sij hawm thaum uas cov Hmoob nyob rau Suav Tuam Tshoj tod, hais tias nws muaj kev sib ntaus sib tua zoo li cas. Ces yog li ntawd kuv kuj, zaj dab neeg ntawm no ces nws kuj los xaus li no xwb. Es txawm hais tias kuv yuav tham tau li cas los peb kuj thov zam lub txim thiab, yog hais tias muaj tej qho nws yuam kev los yog muaj tej qho nws hais tias ua tsis yog los yog hais tias siab leej twg lawm los kuj thov zam txim thiab. Es yog li ntawd kuj thov ua tsaug rau nej txhua txhua tus uas nej lub sij hawm uas thaum nej pib, thaum nej mloog thaum pib los txog rau thaum xaus tom no es nej kuj pab txhawb nqa kuv thiab. Yog li ntawd peb mam li rov qab sib ntsib dua nyob rau ntawm xib hwb Nyiaj Tsu khawv koob nyob rau ntu thib ob tom no. Es thov kom txhua txhua tus tsuas ntsib txoj kev qab nyob zoo xwb, thov ua tsaug ntau.